loro. Ya apa? Oke. Tapi kan nggak berapa lah niati ngono dapat. Ojo. Kemarin nggak berasa Pak. Kemarin. Enggak, zaman sama lah bedino ngono. Enggak oleh. Oke. Efek wiso tekone sak padha murah. Oke. Jadi kita itu hidup itu jangan dipaksakan, jangan dia. Memangnya kan wis digawe karo sing urip. 24 jam sing digawe 8 jam, istirahat 8 jam. Tidur 8 jam. Langkongnya ini berapa jam itu? Nah, itu salah guna. Woi. Akhirnya ya contohnya ngakene wae kasus-kasus sing anu aku ngamati wong urip iki bae Ngono kuwi. ah Mulane kesimpulan semua contohnya dia yang katarak Pak sama kerjanya nopo maksud kok kan tani lah ini kadang-kadang katarak yang bapak tani dia kena obat nah dia tidak kerasa aku roh obat semprot lah Wah. dia tidak kayak kacamata tidak kayak apa ngene masker dah kena motor nih akhirnya ya itu loh itu apa